plaub yeeg li ne, tsis swb thiab. Me tub, los tom no kuv hais koj soj, kuv yuav mus hauj lwm na. Tub, koj nyob tsev txhob lib kem na. Hauj lwm ib chim kuv mam los. Txiv, koj tseem mus hauj lwm tsi na? Ntu no covid heev li heev na, luag tuaj twb sab hauj lwm tas koj tseem mus dab tsi? Tub lauj, koj txiv ua hauj lwm loj, tsis mus tsis tau li, koj txiv tsis mus mas teb chaws no mas kub ntxhov xwb li. Txiv, koj niam tias koj hauj lwm loj no es koj hauj lwm dab tsi mas? Kuv qhov hauj lwm ces yog sau khib nyiab thiab khaws tej qhov poom tej qhov rau hauv tsheb thauj pov tseg tiag tub. Txiv, koj niam khav tiag, kuv xav tias ntshe koj niam ua ib qho hauj lwm loj li cas no, khaws khib nyiab xwb. Tub lauj, koj txhob hais tias hauj lwm tsis loj no. Kuv qhov hauj lwm no na, covid los los luag so tas, kuv qhov hauj lwm no yeej tsis tau so na, kuv qhov hauj lwm no tau nyiaj tas mus li. Ces ua li ntawd mas, koj qhov hauj lwm no txawm li cas los twb pab yug kuv kawm ntawv loj li no thiab ces yeej zoo kawg txiv. Ces ntawd mas, chim koj mam los rau ntaub npog qhov ncauj tej kom zoo na. Tseem muab xov tooj zais twg thiab ne, tau xov tooj lib kem thiab ne.